2:30. I'm hungry. I'm hungry. I'm not sure what to eat. I. ฮะอ่ะไม่เลย I'm hungry. I don't know what to eat. ที่กินอย่าง What's there to eat? มียังกินเวลา Okay 2 โมงครึ่ง you know what I got you What you babe got? No, really, I'm hungry. wait this is entertainment you got to give you the entertainment right now it's not in a lie on YouTube right now I need breakfast. What's for breakfast? Wait. I need breakfast. wait babe wait I don't know This video is for fun เด้อเพราะภาษาลาว This is for my Lao Shin 2.0 channel okay ไม่อย่างนี้ไอ้ห่วยไม่อย่างไอ้ห่วยไม่อย่างมาจุด okay that is ไม่อย่างนี้ไอ้ I never do this before Yes what is it What is this this is a name you know คนลาวเห็ด คนลาวเองโอเค คนลาวเห็ด okay but I said this ประตูเห็ด โอเค ประตูเจ้าคือกัน โอเค okay so I'm gonna open this up I'm gonna eat it for breakfast at 2:30 no I'll open this up I'm gonna tell you this Okay now S&K แก้ว beef chip LLC แล้วพี่น้องโอเค yes this is my beef jerky but this is a ประตูส้มหมู Oh wow but I'm gonna tell you this you tell me how you say that I mean how you like it to come celebrate with you guys. okay Yep I will tell you I will tell you this is ประตูเจ้า okay Make sure it's aimed at me ประตูเจ้าเด้อทีนี้เด้อ Putu, okay, putu khoai, okay. Putu chao dah. This is from Grandpa. Grandpa's Yeah. special secret recipe. ประตูเจ้า Okay. This is I feel a lot of pressure. Make Yeah. sure the camera's on me, aye. okay No, turn it this way so we can get this in the background too. Okay, That's okay, important. Make sure it's on me. okay Okay. มันบ่เห็นนั่นเลย And then hiu cow. is it in there right No, now when it turns off, touch it. Boom. See? okay It's I on. got it So this is hiu cow. Breakfast of champions, พี่น้อง Som Moo. But this is Grandpa's secret recipe. Yeah. Right? So it's important. ประตูเจ้า Dude, yeah, my very own grandfather, baby. yes We're doing this. where Oh, how you มันยาก เปิดได้ แค่ บ่เปิดได้ใช่บ่ เปิดยากแค่ โอ้ยเอา Make แค่ sure กัดเอาซะละ Good Lord. Oh my God, I ไปใส่แล้ว โอเคครับ ใส่บอลแล้ว got it. I got it. อันนี้ส้มหมู Some more,พี่น้อง Okay. This is what I'm having for breakfast. This is what I'm having for breakfast. Wat Mixay Lao New Year. If it turns off, you gotta keep the. If it turns off, โอเคLao New Year. keep going Lao New Year. Wat Mixay. Breakfast of champions at 2:30 p.m. This is what I'm eating for breakfast. กินเรื่องเป็นยังไง Grandpa Som Moo เป็นบ่ไร พ่อเฒ่าเจ้า Grandpa Som Moo พ่อเฒ่าเจ้าเด้อกินเป็นยังไงอ้าว Hell. กินเรื่องเด้อเป็นยังไงบอกเลยว่าความจริงเด้อ บอกความจริงวะ บอกความจริง You don't want me to lie? Don't lie Honesty is the best policy. โอเค Sap, any eye. Man. I'm being serious. No, sap. โอเค Hold on. โอเคบอกเพชรไปอีกมาเพชรอีกโอเค Sap. แซ่บอ่ะ Sap. Okay. Sap because มันส้ม and it's savory, it's sour. It's everything Som Moo should be. You know what I mean? Like it โอเคกิน Sap, no, it's good eye. แม่นป่ะ You know, back in the day, I'm gonna tell you this. Back in Yeah. the day, as someone who lives in Seattle, เออ oh my God, มันเพชรเราเห็นป่ะ we would order some more from Portland. Back in the day, some more Portland dang mei back in the day, right? เออ This is good. Sour. It's got a good amount of all the nang, the skin, right? Pork skin, right? หนังมันนะเนี่ย You're not being cheap on the nang, so it's gonna turn off. You gotta keep touching it. Sour. I would say this is at 100% as far as mansom, right? Oh, But Som okay. Moo sometimes is not like ready, right? This is ready, and it's good. Som. โอ้โอเค No, more than okay. It's good. so
approved by you. No, I'm serious. I don't like to do reviews if it's not good. I'm not gonna say it's good. I mean, I gotta keep it real with people. This is good, Som Moo. โอเค This ขอบ is ใจ good. ขอบใจ No, for real. This is good. Third ID. Third ID. โอเค Hey, make sure the camera's on me. make a story make a short story okay make a short story มันเข่าอยู่โอเค Okay, alright. I'm gonna tell you something. This video, so I have two channels. Laotian 2.0. Laotian 2.0, I speak Lao on that channel. Many of y'all might know that. So in this channel, พวกเขาจะบอกภาษาลาวแล้วพี่น้องเด้อ สมบูรณ์แซ่บป่ะ แซ่บ 100%แซ่บ โอเค but ว่าเรื่องสมบูรณ์ตัวนี้นะ แซ่บย่อย แซ่บบ่ It is แซ่บ The perfect- เบิร์ดฮอนึงแหละ that's good No, for real. Som Moo, I'm really picky actually. Yeah. ซึ่งมันบ่เป็นเทื่อเนาะ Som Moo เนาะคนลาวพวกเขาบางเทื่อเขากินSom Moo มันบ่เป็น No บางเทื่อเขาเจ้าบ่ใส่เอ็นหลายเนาะหนังบ่หนังเนาะบ่ใส่หนังไม่ใช่ไปก่อนใส่หนังบ่พอนะ You know how it is. yeah Everything's expensive, so they give you less skin, less whatever, you know. Yeah. But this is a good proportion, right? Yes. To proportion of. No, take a look at your photo. okay Look okay at pick it up it's okay So no, it's good. This is a good Som Moo, and I mean that. okay this is my partnership right here เราเป็นคนขายซีน right now okay look at her Your sister. Partnership. yes Family business. I like yes say that. hi and what's your name Sue okay Go closer so you can. The microphone will pick her up. Go closer. yeah To her. okay yeah take the camera okay great you speak เสื้อสู้ you speak สู้เนาะอันน่ะ Okay, มันนี่ just เป็น speak, เอื้อย okay? เนาะเอื้อยกับน้องโอเค okay speak เด้อ เป็ just น speak ป้าเป็น okay เดี๋ยวว่า อันน่ะเอื้อยสู้เจ้าอันน่ะ50 50% partnership เป็น59ว่าแม่น51คอย49 51-49 oh I'm starting to see how things are here anyway ส้มหมูนี่แซ่บหลายเด้อนี่100%เห็นมากินเบิดโนว่าแท้นี่แซ่บแล้วกันนอกจากส้มหมูขายbeef jerky beef beef jerky jerky อันนี้ beef jerky คนลาวเขาเนาะ คนลาว แต่เฮามาเฮ็ดโหมดใหม่แบบว่าเอามาตากแห้งคือของอเมริกาบัดนี้มันก็อัน taste มันก็ต่างกันเนาะ แม่น เพราะว่ามันนั่นมี specialty น้ำในอันเตามันเนาะแล้วก็เขาบ่ได้จืดมันแบบมันแห้งเป็นแบบแห้งไปเลยอะนะ so natural healthier and more expensive I'm just kidding hey I'm just kidding about it. Everything is expensive 2023 remember everything expensive ก็ขึ้นราคา บ่จะถามเมื่อยถ้วยเฟอร์อยู่อเมริกาเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ถ้วยเฟอร์ ถ้วยเฟอร์18ดอลแม่นบ่ เหลือเสื้อบ่พี่น้องถ้วยเฟอร์18ดอล1,988ถ้วยเฟอร์4ดอล50เซนต์เด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่ว่าก็มันก็สมราคา สมราคา90ดอลโอ้บ่แม่นเท่าไหร่เนี่ย 20ดอล 20ดอลตัวนี้20ดอลตัวนี้ ใหญ่นี่30ดอล 30 okay very good for you better than potato chips eat this instead of Doritos and potato chips you guys family owned business 2-3 support Lao okay alright hey by the way this is a video from Dennis thank you Dennis okay you're welcome ขอบใจ so Dennis เด้อ I hear that at the end of November you November บ่แม่น November พี่น้อง May you will be somewhere else where will you okay be by the way in Wat Woodland come support us Yes. from May 2021 that's right Wat Woodland I will be okay there as well so Yes. เจอกันโอเค เจอกันอยู่วัดป่า Woodland เด้อพี่น้องเด้อ Okay. I will be there as well Amanda and I my wife and I actually we're all family อย่าเราน่ะสิเป็นคนขายสิ้นหลายก็มูอยู่ในวัดบุญแลนด์โอเค เคยเป็นคนขายคนสิเป็นคน เรา เกี่ยว เป็นคนขายหลายที่สุด we'll be there Woodland เด้อ Yes. พี่น้องเด้อ so check them out we'll be there as well take care ขอบใจเด้อพี่น้อง โอเคขอบใจนะ see you next time Bye. peace